umama kufuneka atye ukutya okulungileyo xa ekhulelwe Lonto ibalekile ibalulekile kumama nasemntwaneni naxa engekazalwa umntwana umzimba wakhe wakhiwa kukutya okutyiwa ngumama wakhe yaye xa umama womntwana esitya ukutya ukulungileyo xa ekhulelwe oku kwenza ukuba umama abe nempilo entle ade abeleke ukutya izinto ezilungileyo xa umama ekhulele kwenza ukuba umama abuyele emzimbeni nasempilweni msinyane emva kokubeleka cha umama encancisa kubalekile ukuba atye ukutya okulungileyo okuya egazini kuba ubisi lwake lwebele luvela kokugutya akutyayo cha umama esitya ukutya okuncinci okanye xa ukutya akutyayo kungayi egazini okanye kungenampilo kakuhle umntwana akakhuli kakuhle esibelekweni sikanina Oku kubizwa ngokuba khukungondleki, malnutrition. Kungenza umama nomntwana wakhe bagule. Xa umama engondlekanga kakuhle, akabinamandla. Angahle agule abenezifo ezinokusulela nomntwana wakhe. Ukutyaka kakhulu xa ukukhulelwe, nako akulunganga kumama nosana lwakhe. Oku kunjalo ingakumbi xa esitya ukutya okuninzi okungalunganga. njengokutya okuqhotswwe ngamafutha amaninzi nelekese neziselo ezineswekile eninzi into evamileyo kuba umdlezana atshebe xa esakhulelwe kodwa xa esitya kakhulu izinto ezingalunganga angatyeba ngendlela egqidisileyo omama abatyeba kakhulu xa bekhulelwe bangabane izifo ezixakayo njenge sifo seswekile nehihihi ngamanye amaxesha ukutyeba kakhulu kwenza kube nzima ukuzibelekela kufuneke ukuba umama ahlinzwe abeleke ngomthungo xa umama okhulelweyo etyebe gqitha kuba nzima ukuba umntwana wakhe akhule kakuhle abe nempilo umntwana angazalwa phambi kwexesha okanye angazalwa engaphilanga kakuhle loo nto yenzele umama wakhe ubunzima ekumkhuliseni kakuhle Uku bangumama yenye izinto ezibalulekeka kakhulu emhlabeni apha. Kwakusegude kuba umntwana azalwe. Kunina unamandla oqinisekisa ukuba usapho lwakhe lusempilweni enhle. Ngoku ke makhe sithethe ngokutya okunganqedayo ukhusele impilo yakho neyo sapho lwakho.